Ke mai tambe mai na kalo na numuni wale na au bina gongo. Ke mai tambe mai na kalo na elo lukumi na elo waroro te ke muni. Ke mai wa bina tatu na kalo na mbula ni waro tai ke mami. O bina taka na kalo na raki ni waro taka. O bina taka na kalo na bi ka ke nga ni sa waro tai ke mami. Ke mai sa krea na kalo ni tu wate ke mami. Ni mai songo ni waialo. Ena singa le bina ni kua. Ke mai masu senga na ratani na tambuni nga tisu ni mai turanga ni mai wambulan dina ndondonga. Mene. Ena buku ni kalo na tamanda. Lubiana la tambo. Bikin bagi sa kina na mata bina ni kua. Wa bina sa tiku bana turanga tala ni tu mai weekenda. Nena bukunda sa anto sa talangana song ni marama e Santa Rosa ni kana bilutaki na komiti kirna lemena o bikinda bagi satu kina na nanda songo ni wala na au bina ni kua nda ba bina tu kina na kalo ni rawa ni nda rawa ni mai tu wata na nanda karaba na kalo na singa bina ni kua o krea menda na rida mandangana vosa ba mbalimbali nanda vosa ni kadkavi na vosa mbalimbali ni kana wasi tol songo bulkandua ni tikini tini wango na kina rorongo ko desa kunia rawa na leo binakasara sene yaulewu ko koya ka yaulelai nurupi emeni sa to sanga ngor talangana nonda program ndar pamuri tu ngayani enda sana redani nonda bosni alala o kere menda na tudake menda na milika badani nonda bosni alala sa to ngana nonda program sa tu ngor ruatolu au sasuli ya wongo me marama lotundina kawela taka ni sabuke ya ukina na klo me usanda ngarava na turanga ko Yesu Kristo minda lomanyau koya ena nungu wale minda ngaravi ena nungu wali lotu kamda ndokai ena nungu manua emeni krem da sandara da satalani na mata ni sera sabarotaki na sera ni kabitu ni sera sando loloma na klo Kerem sadu sum namasu
ki mai mi tada tala na kalo i veke mni ki mai mi ndo bata tiu na kalo na ndom ni same na tu na tiko mi e tu ngana ba vini vinaka ni sa senga ni mudurao na nom ni loma sa vai ta mer sar na kalo na nom ni loma i veke mami ki mai mi vingu ba na dangi mbulang ni varo ta i veke mami ki mai mi kania na vi kakana vinaka ni varo taka na kalo na vi bu vale vinaka i veke mami ki mai mi ba vini vinaka na kalo ena vi kakere ni sa wakalo ngata ki mai mi kina ki mai mi ba vini vinaka ena ni mai sa la kusivita na vi mama ni ambaki ki mai sa kalawa tala ni ngona kalo ni karo ni vi mama ni ambaki ngo ki mai sa ba vini vinaka to kina na kalo i veke mni ena bula ni sa sulia i veke mami kina no muni veke di bitu ni mai mi bula ena vi bonu so ki mai mi nduinga vingara bikina me ki mai mi ba ta kila ti na kalo na no muni kalo lewu na no muni kalo nganga vina walewu na kalo na ne me mi di matabu vale ke me mi ba vina ta tiko no muni ba kalo ngata tiko vina walewu na kalo na daka ni ba rota ki kina ki mami me raw ni ke me mi mbula tiko kina na buno ki me sama mbula kina na buno lewu ngo amerika ke me mi ba vina ta na kalo sa vai ta mer sara ne ka ni sa va dora ni me mi mbula ke me mi ba vina to kina na kalo ki ke mni vina walewu na kalo ni me mi songo ni vata ena singa vina ni kuwa ngo sai mata ni me mi sota na songo ni marama ena ilaw bongo ngem sala ko kina ye turang em sakre kina na muni velu taki ni velu taki kina na kalo i veke mami virtu ne velu taki na kana komiti kem sala na kalo na rambula i veke mni me ba idoritiko na ba tul ma binaka na ba tul wa ndonu na ba tul matau ena ilaw ko ki me sala ko kinongo vina walewu na kalo ni sando viva buli talanga na kalo i veke mami vir na velu taki merka kuningalu ena ngona renre kim do lok sibita turang me kire kine veke mni na kalo me bakata ki cheramba yanga ni sa seng ni songota rawa non ve tukuna na kalo na bosa don me tukuna tiko turang ni buke kiambia mikina ba mbimbi na velu taki mer tukuna ba don na kalo na bosa don me bosa taki tiko se me tukuni tiko me buke ki mai mikina na kalo na ni mai milawlako vina walewu na kalo me ba bini vina talanga no rambula keda sara na marama era tiko rawa ni me songo ni kuwa so mbe kar sini tiko rawa na bugun tobi mate kim san numir talanga na kalo i veke mni ne su kovira ni na ba tatara tiko na rambula ni na ba rambula tiko na kalo na rambula ni singa vina ni kuwa vina walewu talanga sore bisuki ana bukuni be yoso staleso ena daka kena be yo ngata leso na kalo kim san numir talanga ni na tiko watike ira na kalo ni singa vina ni kuwa vina walewu na kalo na ni me mimbula ket sar na marama ki me ba bin vinaka ena bosa ni kadi me mi rongwada ena matak vina ni kuwa turanga vina walewu na kalo ni sabe kadi bibi ki mai na marama ena itabimbimbi ena lomo ni matu vale na itabimbimbi yani tiko ni lotu sina buno da ni kadi bibi ki mai mikina na kalo ke mi sabak bin vinaka ni be to ko ni tiko kina ena lawala ko ki me mi law kina vina walewu sar talanga na kalo ni sando yala takawati ni seni lebi ki mami vina walewu na kalo na bola na iseni tukuna kina ona sengni leviko ona sengni beautiko ona vaka ko tekiko ona tumberi ko dake na lingangu matao sandondina eno sono ngona na stabi kina rendre na vile vake ni bulla sanga bagana daka dende na kina so minen bili se na ilakola ko daba ke so taba na kalo so tabi kina rendre ni bukeke mami na kalo ni sayala tago ni sa tiku batanga ke mami pe mitanya ni veke muni ni na rongo mai na kalo vina walewu na kalo bosa tu Paula bir me Filipai do ka kosa ni loma doda ena ka ke ngame ba ta kile wana kalo ena nom do kere na masu kene de veke ke na ba bin vinaka vina walewu na kalo so ngona kim sando yalla lai ni wan de ta bi ke mai singali kuwa me ke me do de ke bi ke muni ni na ronga na kalo me mi ba bin vinaka te ke muni kina vina walewu na kalo lewu na kalo nganga ni sando turbi te ke me nga vina walewu na kalo na ni me mi songo ni wata ena singa vina ni kuwa reli tale tunga na turanga ke mena numira talanga na klo ibe kemni ngondo ne lalo mi kemi mi vengara mi kemi daga patakina na turanga na marama mi kemi mi lawa patakina ndoni lo lako ni ngan reba na klo ni rokovi ni to kai moni ba vini vina ta tunga kina na klo ni vingo na kensara vina wale na klo na buna turanga ta tala ba vini vina na klo ibe kemni turanga sa tabiti ko sanan rendre turanga ni ba viva kauti ena salandondonu ena salma marabu me marabu kina na ilaw lako ni velu taki esa tabiti ko na ngona ni kuwa ki ma bini bina na kalo ibe kemni ina bukeira kina
Binau levo na kalo na tabi sa tu me kan grabe ne misongone ni kuwa ke misa levo na kalo ibe ke ni va kalo ngata kana kalo ke me misa ngai masu ti ko sanga tana tani me musuta na yada muni nga tisu ne mami turanga ne mami bombulandina ndondonga amen. Amen. Kira masalangati na sere e karusan kawal ni sere mdatungara. Kena ngon sangwa mendarong ada kina na lesoni. Baik rosanga bulu kabitu ni same na tekine ba kana kena rorongo. Endona ka usangan reba we choba ngoringa ka una senga tatiko me tiko na bali choba na beisinga ke dengani nungumbula me upakarida na langi choba ka baka taru tiko na nona bali ni soro yo sak. Sa tiko sakana turangana i tal sa tiko sakatalanga na witokani marama na ono na bulutu na nontu lomani waswasi ni lutu na Fiji Mission. Na bukun rasa kanang kasi na ibakatawa na iliuli ni marama kirto na kena beliu ta kena bulutu Montgomery nunggu itabindo kai mo duri na mataka ni singa ndai mo to dati ko na bosi ni bikin tabaki. Ni imbula binakamai ni mata binakamai. Kimami babi ni binaka kito babi ni binaka na luni lutu na song ni marama Santa Rosa nindarani mai ninda mai sota. Yana matai ni Nondereli,
ena lomania bakingo kitu wabin pinak lebu ni rani ni bangalal tekem ni talnga naturangan ni tal muni mai muni vingo mana ni mami besureti muni mai ni mami bulang itu kana matakan ni kuah ke siang ambek kai tu Montgomery siang ambek kai ni selele na kaki mami na pagarutaka kim sawa nui tu nina ninda na mai sota da mai maro utaka batatiko na matai ni nonta sota na matakan ni singa ni kuah kim sawa nui sakatal tunga ni nakakana bagayalo sawa rute kitu ena matakan ni singa ni kuah ena ndolava na relingo baka talanga kina na be singa binaka nonta sota baka be tokani ni marama na lomani ambaki sa tui matanda baka kina na lomani be ngona sabo yani ni manitiko unduri me totondona bosi ni be kinda baki laka sar saba toka yana kina lip na nonta leso ni nga na matakan ni singa ni kuah sa toka nganggur na nonta labe ko mena be lalatibo tuku binaka sabo la kuchoni na kena wasi endua mena tikina ngai tolu sanga bulu kalima kina tikina tolu sanga bulu kadiwa na bola ichoni na kena wasi endua tikina tolu sanga bulu kalima kena tolu sanga bulu kadiwa ke sakune sa nongo itabi mo barong taka weekenda ena mataka sa tu tale kuchoni kaleweru na nona tisepeli asa bagari di chisu ni salako asa kaya raida na lamini kalo asa rangoda na nona bosa ko ira na tisepeli karosa muri chisu sanga ibuki ko chisu karivirau ni rosa muria kakaverau adaban rosa baka sangara rosa kaibwa rapai kena imbali bago bubuli ko sati ko maibe sa kaiverau ko koya lako mai karaida rosa lako karaida na sana sati ko kina ko koya karto sati ko botakaya ena singa koya asaboleka na ikatini ni aua anga iwili utisak nondele soni nge kira sa kawana kalo na tamanda na kena beba kalo ngatataki na saka sa krisa tu na lotu mai centennial kero ni nandole tu na bosni wiki na waki naka kremenda re batsa na karunan rau bitsunga bul kabitun serre menangai tudaka mendalanga tabatan ser ni babin binaka ni utisanga na serengos na ngai surit sakatu na turanga tal menamai baita bitu weekend
vale la matamos en buco. La piccola che deve torre del turno avvocati con la peccato. Stasera ne da torno la fuitura. Dua casa mau ke bang betul orang. Cuma pada kita kaisar ini bukan kayak ini matamos ini bayar. Mesoka itu udah kami minggu. Warga ini tempat mesoka. Kami di place warga ini umur di Burkina. Sering na bisa seorang ini mungkin kita dalam terus. Beliau narawan ini memberi suci orang, bulu lebih kritiko, buale, walut, biasa por, kita sampai waktu lalu keluar, nanti kau boleh tu. Mereka berasa ko, mereka boleh membuat tujuh bahasa kata, begitu sahaja pun di orang. Mereka sahaja orang tahu, now we for it just a skeleton, we just put it as an outline. Maka dia berkata, what does way forward mean? Way forward. Maka apa tahu? Oke, jangan pakai pikiran apa sudah. Ya, way forward. Itu berbangko tisu. Oh ya orang ini nasa yang kata lima itu teman. Atau mungkin nasa sendiri pun sama oke. Cuma kalau tahu, siapa tahu, siapa tahu punau, siapa tidak, tutup lagi yang mana lagi. Untuk itu kita cuma sendiri. Ya sama itu beda itu untuk itu. Saya tahu sendiri. Cuma pada itu mana kata tu ya? Nak tahu? Saya kira pada yang orang tahu ini mana pasti tahu untuk kisah kita. Cuma pada itu pun untuk saya nak tahu. Bukan apa tu juga orang buat kami ini orang. Kayak itu nak tahu siapa sebelum kita masuk dulu. Oke, ini cuma dah. Nak ada masa pilih itu bisa. Nah, sama siapa substance di kaya itu betul. Dia boleh mengatakan mereka ada. Pasal tu orang ini level ini waspada dengan menentukan. Lalu kalau masuk lagi, itu boleh kata
Yang kita lakukan mana deh? Satu nak kanan level ni, bibi tu bernomor. Sana kanan luas ya. Nonton luas luas ya. Ya kalau tu berpatok tak ada rumah lah. Eran dua mandai kira, eran masuk bata, eran puasa, eran bebas ya. Legal. Ni rawat cuma mana deh? Kami lalu. Kasau waktu tu kata. Ni rasa legal pada satu bertemu ni. Ni rasa teman erua. Teman erua itu pindah dalam kata-kata. Jangan kata-kata yang mengunau. Slide 3 ya, slide 3. Bukan dapat kata-kata. Dapat kata-kata ni mata sih mata baca kena mata ni boleh buka. Itu khususnya na pitokan di mana. Berapa beberapa kata. Dari kata ini sih. Bisa dibuat mata itu lain. O pagkatapos si may parang nagkamatang jalan, ito yung pwede na nangyari isipin na kung ako ito naman ang kaya matiniwa sa rumang. Misalkan ko rin ang logo, ang nasa lang yung sila mga araw na ito, namatang jalan. Eh, nagawang pa naman ito nga ba, hindi ka ibigin na natulaw, kinamatang mo sumo, ito na nangyari. Matapos ang toto, may natumatang mo rin ang araw, wala. Yung pwede na nangyari isipin, ito po namin ito na makapatan. Makati na lang, bakit hindi ko ay pagkakupan? Matatak. Yasa na po ay tokotin na theology ni tumutuba ni way forward may kalakisa. Doon na rin sa ito, sa ito ko rin ng kilis yung pinagdumitaw ng kinamarang, siya ko rin nalawa ko matay na lang, matay sa yung buwas. Kaya naman doon rin ang utang ay nita. Slide 5. Nabisturek na lang. Yang satu saat ini cuma mo, itu benar benar mereka yang mata sih untuk apa? Sama kamu, sampai itu udah punya muatan, sampai itu dalam mata sih untuk apa? Kalau kalian itu bosan kira untuk masuk neraka, ya kalau mau kita mampu, kita bagi ngasih, kita tidak mampu untuk lo tuh Islam ini kita harus diperlukan, kita tidak dapat mengenal mampu untuk, ya kita berarti saya untuk mana? Oh dimana? Lagat na sere muna ka wasu lugu. Na kala di sere ya, oi ko lagat na tukuma mi ko sere. Sama ma mo kila sara, ito na ni sere. Ata na ngata pa de sigara ni sa na de peste ni. O te a masu di kurang. O cerga sa ni wasi de bu. Ke pa li buwa. O ka ke na to lo bu. To lo bu. O ti pa sa na ke to ra na lagat tara. Next page. Slide 8. Slide 8, so ito cuma satu lesson. Yo kira na marami sana nung mobial. May ulit ka na kini mo naman sa atong buwela. Lesson nila kini mo naman para lang may kare, comments here. The first two paragraphs ng sana movie, kung sana matawag yung na third and fourth paragraph. This slide 8. Ruotol.
kamu ini menunggu. Mendalam lagi kisu ini tukungan pula yang tukina. Saat kamborin nama tinggal karena sota kikwai. Nah, kalau tengahnya ini kiri wai ini seta, nana laki kanan, nana balik. Nanti kumuna ini kata betul. Nana sudah menerai ini wai buah ini dua antara kikwai. Karena nana di bawah yang orang tak tahu apa, karena aku bermata. Kikwai nak kau belakai. Entah sesulit kedengar. Mendalam aku mai kikwai ini yang awal. Ruak Ongwai muli boleh bikin yang samuri kau cikgu nama mongko. Pakai bayi nama tadi kau bayi ada itu ini bikin lah. Sewi ada kata tolu. Sama bikin ini lah. Mereka tu cuma kira kata mata bikisu. Memang kata icoy. Saya nama kita ini minta mulia ni kau arau bermulia. Nama orang koma, orang kua. Yang minta lebih rendah. Mereka sota kami kelihatan kuat. Puasa kayak itu letak. Matai. Entoli ne bala bala tai kuni ke no dole de bi kutu tan. Karwa. Entoli ne bala roba to kar tikine tikinongo, tol. Entoli ne ala le tukuni ne leso ne go, mo kila ka mo ka ba azan ka ko kuni ne leso ne go me bala ka ko bi kisu Kristo. Azan ba no tipo ka le ngo ko le tikinongo. Entoli ba tusa se dole tukunya. Kerja ne sa ki kuni san go. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 tol rasas. Oke lagi. Perché il buco è una data, il torno con uno messo di che, il torno messo di che, rotta che era l'interno con un lavoro. So che c'era in ok. Benata. 1, 2, 3. Ya, ini notaro perché do sopra notaro, o do tinta che non hanno mai così, solo rosso con minuti, sopra notaro, ci può correre per sopra da nulla, tutta la cosa sono cose di una data, o come presenti che, non ti cazzo che prevedi in un romano che sarà che mai possiamo fare vita a valutata, sampai cinta di una lagi. 1, 2, 3 mulai. Kalau kita untuk beli bola, sopra notaro,
Nasa kaya nga sa tinungungan ngayon na ulit number 2. O, number 2 kay number 2. Sila. Kaya ito na tinungungan ni Pasumat ito. Ito ko na rin may ito kami na rin ito sa mga pera. Araw ka lang ito rin na makakapos rin ang ito ng pera. Ka tu bebi na tamaka ki be chisu. Ye na
But we decided to sum it all up to make it a little more interesting. So group 2 decided that our answer for question 1 is obedience. Actually, the answer for all the questions seemed to focus on the word obedience. That was our discussion for today. Before I carry on, our headline, our topic is free invitation. How would I translate that into English? A free invitation, an open invitation. That is the kind of invitation that God has given to us. He has given us the choice, the freedom to choose whether it's a yes or it's a no. Are we in or are we out? That's the choice that he gave the disciples when they asked, teacher, where are you heading? Where are you going? And he said, come and you will see. And the last verse says, and they went and they saw and they stayed the whole day. Why did they stay the whole day? Why would you stay a whole day at an event or at a place or at a function if you didn't like it? You would only stay if you liked it, right? But it goes back to the open invitation. Number 2, again, obedience. A lot of times we're very good at sitting at the pews, attending church meetings, saying yes to the pastor's request, saying yes to our review of the Manasina or choir or men or women, but we just do it out of lip service because we feel that we need to say yes because we're part of the church. That's not obedience. That's being fake. If you're going to say yes to the work of the Lord, if you're going to say yes to when God calls you to do something, it's got to come from God. Number 3. You're not just obeying, you're believing in your walk. You're going in faith. These 2 disciples didn't know where they were heading. That's why they asked, but they followed. They followed because they believed in the teacher that they had addressed earlier. I'm pretty sure after asking where you're going, they would have asked, where are you headed? What are we going to do? What is this place like? What is the event? But they kept going in faith. Number 4. Chisu nalam salandina hakabuli kamokalimanosa. Jesus, the only way, the only truth, the only life, everything. Without him, we are nothing. We are very good at saying that. But how deep do we need it? He's the only way. He's the only truth. But unless you and I go back to the beginning and say, okay, I'm going to say yes, and I'm going to obey, and I'm going to follow all the way through, then we will see the difference. Then we will know the power of this, what he said. Number 5. He is always with us. He was there before B5, B6, B7. He will be with us, just as this word has said. The same God yesterday, today, tomorrow, and forevermore. What other promise do we need? Yes, please come louder, because there's no other promise. Number 7, and the Magama Kalende, sometimes we are like that because we are women. And that's how we were made, with a lot of emotions. And with all that emotion comes a lot of drama. And sometimes the little things that we don't need to pick on, we pick on. Sometimes the little things that we don't need to worry about, we worry about. But why? Because your faith has dropped a degree. Up the degree. Because this God that we serve, He's bigger than anyone and everything and every all. That's the God that you and I have chosen to serve. And so, women, if we are going to sit here today and share this and say amen and clap and say hallelujah and sing our hymns and go downstairs and share a feast, but walk out of here dry and empty, then this means nothing. If we walk out of here today, we go back with a story of this great God who said, come. And you went with faith, without
knowing what this new way forward is all about, without knowing what vision was given to Talatala people and the leaders of the church, without knowing where this teaching mission will end up, you followed because you have faith in the gospel. I'd like to share something. We are ending our beautiful presentation for today. 1991 is a year I will never forget because it is a year that I wasted. I was sent back from Fiji to come back after doing one term of high school. I was a little naughty. And so my mom said I was coming back here to America. And I said, okay, fine, I'll go. But I had already planned with my friends and my cousins that I wasn't coming back to America. She saw me off. I said, nobody needs to take me to the airport. I'll go on my own. I went to the airport, and I just waved at the people at the counter who knew me so that they can say, yes, here, no, check me. And I caught a taxi and went to my cousin's house in Naboda. And I stayed there. And I did some things that I shouldn't have done. And after 2 weeks, my mother died. I called her father, and her father thinks she's still here. And I'm thinking you in America, school has started their new carried on. And yet you are here in London. What is wrong with you? That is exactly how she spoke to me. And I broke down in tears and cried. I wish she had just taken the belt and given me a good hiding. But you know, the 2 weeks that I decided to rebel and stay back and not fly here, I couldn't go back to school. So that whole year, while all my peers were in Form 5, I couldn't continue from Term 2 and Term 3. I wasted it. And then when I finally got on a plane and came back here, I couldn't go back to school because I had missed almost 3/4 of the year. And so my father said to me, well, you're going to stay home and you're going to decide. And you're going to make some decisions about your life. So you decide. And you know, until this day, there are times when I think back, 1991, what could have happened that year if only I had listened? I wasted a whole year of my life. That is a year that I will always think about and I will always beat myself for because I didn't listen. I had the guidance. My parents were there. I had the freedom and I chose not to get on the plane. I chose to turn around and follow the lights, the dark lights. But you know, I thank God because His invitation was still open for me. Way down the line, I found my way back, and here I am today, thanking Him for all His love, for all He has done, not just for me, but for all of us. And that's it. Bakit na mas kasi betul seperti yang orang itu kita diberi dengan orang-orang itu dalam dunia Allah orang di Mateo kaki orang Minani dan juga di balik negosiasi atau tikina na matakan kuwa itu na itu speaker oni negara ni teman-teman di Mateo de Pagili Menandi
are somehow living this kind of lifestyle. And that's the sin that we identify for question number one. Karena berdua, dari yang bakal kita, enak kita kok. Karena besok nggak kalau kita buat, dan tinggi tuan lalu kewasi lima tinggi itu sebelum keruan, nama kaya menjadi minggu cisu, karena esanya yang berdua yang belum nak mati. Endori la yang lain punya dari sini kok, mungkin akan membuat. Nah, karena taruh turunnya pakai sama pasal juga taruh mama dan taruh seribu lima. Nah, ya kalau saya kalau dari minggu cisu, antara orang tahun mundo, kalau mereka itu kan dari itu sih macam cuma kayak masalah nomor 2 dan poin nomor 3. Sama mereka di sini kan ada sih macam kita tahu dari cisu yang kakak lucu ya. Saya mereka memang punya orang people have individual choices. When and how to accept Jesus. Mereka apa? Ketika saya mereka apa? Na Yesus kita berbunyi satu pengaya. Na kalau yang ngomong, baru suci, lebih lebih kena beri orang kaya. Kekiriku, kaya kita nak terus. Tapi mata orang yang itu boleh menentukan kita nongol. Ini kan paling berkenal itu lalu itu sama kalau kita ini gue mikir dekat itu natural, no matter the sin. The sin mana yang bola is bigger than the other, all of the same, right? And nama kita lihat dalam tengah kita akan keluar. Yang kita boleh share, orang pemain kita kami sih, ya. And number 6, nata nomor itu yang kita samakan, okay, dari ada New Testament of what we live every day. So you need to confess every time that you're a sinner, no matter what. And also, no matter what hardship, we need to keep thanking the Lord. Mana kita wasai tiga ni, semuanya dari luar mana belum mana kecil ni, karena anak kasar belum tak cuma logika. And Dona point is a good point I thought to share with us. Okay, nama Rama, we are the part of the family. Since we are mothers, we married, our so our motherly instincts should draw us closer and also family members to the Lord. Nah, karena itu kan sebenarnya Muslim memang begitu punya loh. Cistu yang mula, karena he's also a merciful Lord. No matter what, he believes, we truthfully believe that we need to keep confessing who Jesus is, and we will see the power that he has, and also what he will provide for us. Kena itu tidak, dan toko yang nomor bulan kedua, maka nomor 2 mata bulan sehingga itu semua yang sama-sama di mana. Itu memang bagi kita muslim yang lebih baik. Nah, bagi sini aluan keluar. Aku yang kita tu bercakap dari mothers, we are the fathers of the family. We have that motherly instinct that draw everybody to the Lord. Especially kalau orang tu di tosi dia, orang tu di nama itu dia wasai tu boleh dilakukan. Maka, na kesalahan kita kita orang, kita orang, kalau sahaja ada kita yang perlu dilakukan. Mana perlu berita dalam buat. And all this time, semua siapa dua, yang berita yang langsung lalu. Terus studio yang berkali sangat temu memang mata pun dia, pun mai, pun berita yang lalu. Sangat itu kan kita cuma kilo. Namanya kita, namanya macam kon nerbe pun mata tontua. Tontua kena tontua mai, tontua boleh dia. Kini kita mesti ada kena tontua dalam rumah. Tapi bagi kita kalau kilo, tu dia masalah itu orang cemburuan.
move on in life. Sa kami dikira kada sa dito mga kami sila matulog na ibigay ko and then ko expansion. Kami sa Open invitation. Open invitation. John 1:35 to 39. The next day, John was there again with the two of his disciples. When he saw Jesus passing by, he said, "Look, the Lamb of God." When the two disciples heard him say this, they followed Jesus. Turning around, Jesus saw them following and asked, "What do you want?" They said, "Rabbi," which means teacher, "where are you staying?" "Come," he replied, "and you will see." So they went and saw where he was staying, and they spent that day with him. It was about 4 p.m. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I acknowledge his presence in our midst today. I acknowledge Talatala, presidents of the women, vice presidents, all the Rantin Talatala Vakatawa, and the Kase, and the ladies, my sisters in Christ, our children. It is my honor and privilege to join you and witness the goodness of our great God. I wanted to thank our Heavenly Father for these blessings, blessings of life. Without that, the breath of life, we are nothing. I also wanted to thank the leaders, all the Vakatawa and the Talatala, and all our women and men leaders for this program. I also wanted to thank the host church, Santa Rosa. Thank you so much for your hospitality. Thank you for the invitation, and thank you for this great place. Before I continue, I'd like to introduce myself, especially for those of you who does not know me. My name is Popua Moalesuma. I'm from Fahefa, Vatu'u, o Uahapai in Kolomotua Tongatapu. I am married to my loving husband, Tiki Kolesuma, with 3 children and a grandson. We are, actually my husband is serving at Centennial UMC, and we are resided in Sacramento. I also wanted to apologize. If I won't be able to match up with your expectation, please forgive me, but I'm asking the Holy Spirit to come into our midst and fill my gap. And I know that you all discuss this scripture, and I respect your opinions. And but I obey the obedience for my call today to share with you
about our great God. Opening or open invitation. In this passage, John 1:35 to 39, is described John the Baptist, identifying Jesus as the Lamb of God. And the two of his disciples, they decided to follow Jesus and asking, "Where are you staying?" Spending the day with him. It highlights Jesus' invitation to come and see. And also it's emphasized the beginning of a disciple journey with Jesus. There are a few things I would like to focus or look at it from this scripture. First of all, I wanted to look at John himself and his calling. From the previous verses, we noticed that the people, the Pharisees, Sadducees, they questioned him about, are you the Messiah? Are you the Son of God? Why are you baptized in water, not the Holy Spirit? But when we look at this, we can see, and I wanted to think group 2, obedience. The obedience that John has for his calling. God called him from the womb of his mother to come, and he obeyed God. If we think about him, most of us, sometimes we lost track on what we are doing and our ego, and we forget to obey. The other thing about John in this passage, humble. Like what I say, even they said, "Are you the Son of God? Are you the Messiah?" But he humbled, humility. He humbled himself and he say, "No, I'm not. I'm not good enough to untie his sandal." Humility. And that shows the love that he has for our God. The love, if he doesn't have that, the love he has for our God, nothing. He will be, "Oh, I am." And that is the reward that God bless him. Bless him to identify, to see with his own eyes. Jesus was around with his people around. It wasn't just the three of them, but he was blessed to identify the Lamb of God. Come, the Lamb of God. The Holy Spirit revealed. But why? Why he revealed it to John? Because he obeyed, obedience, humility, he humbled himself, and the love that he have for the Heavenly Father. The next thing I wanted to look at is the two disciples. Too low. Once they heard, John said, "Here comes the Lamb of God," they left. They left right away. John did not tell them to follow Jesus. All he said, "Here comes the Lamb of God." And right away, they followed Jesus.
and not just the follow, but they were trying to know more about Jesus. Where do you live? Where are you staying? Strange, yeah? If I am Jesus, I will turn around and say, who are you? Why are you want to know where I stay? But no, because Jesus knows and he understands. And then he gave them the first invitation. Because of their curiosity, allow them to see Jesus and spend time with him. Come, and you will see. Come, and you will see. The open invitation. Come, and you will see. Yes, because of John's humility, obedience, and the love of God, that God revealed to him and allowed him to see with his own eyes, to see God. Here comes the Lamb of God. And the two disciples listen. The importance of listening. They found God. They see the Lamb of God. They spend time with him. They've been blessed to receive the open invitation from Jesus to become his disciple. My fellow Christian sisters in Christ, the importance of being obedient to our call. It does not matter if you are talatala or rantin talatala, if you are a preacher, or I am a mother. Humble ourselves, knowing that what we are doing here on earth, we are doing God's work. We are caregiving. We may be a teacher, an attorney. Whatever God's call in our life, do it. Humble ourselves, obey, love God, knowing that he is the one who blessed us with that job, with who we are, as part of Centennial, as part of Santa Rosa. We are called. I am called to be in Sacramento. You are called to be in San Rafael. You are called to be in Santa Rosa. Know your call and know that God is there with you. Through our action, through our work, we can point out Jesus. That's all. Here comes the Lamb of God. Through our work, how we talk, how we present ourselves at the community, here or at home, or wherever we are, show that how we present ourselves, that the Lamb of God shows through us. And from there, your friend that does not know Jesus or does not know God, see you or see me, and they will follow what God's called us to. The open invitation that Jesus gave us today. Come. Come, my child, come. Come and see. They fill the water, the jar with water. They serve it as wine. Come and see. They feed the 5,000
with only 5 and 2. Come and see. The dead is raised after 4 days. Come and see. Lame walk, blind can see. Come and see. The stormy sea is calm. Come and see the stories being told. Come and see how he prayed in Gethsemane. Come and see how he served the disciples and washed their feet. Come and see how Judas sold him with a kiss. Come and see the people shouting, "Crucify him, crucify him." Come and see how he carried the cross to Golgotha. Come and see the nail, the spear, the sponge of vinegar, the thorn of crown. They stripped the clothes. They spit. Come and see the curtain at the temple stripped from top to bottom. Come and see the darkness fell on earth. Come and see. He asking, "Father, forgive them. Forgive me, forgive you." Come and see. It is finished. It is finished. My child, you are invited to come. Come and see. You are free. You are free indeed. Jesus did it. My fellow sisters, no matter where we are in our faith journey, remember, there is always an invitation. The Lamb of God is here with us. Please come. Please come and see. It is all free. The invitation today, my sisters in Christ, our call today is to point out to our fellow friends, point out that's the Lamb of God. And Jesus will do the rest. Jesus will do it all. All we need to do is point the cross. Point them to Jesus. Let them know that it's free. Does not matter what. We are sinners. But he paid it all. The invitation is just come. My friend, come. Let's go and see Jesus. You don't have to pay anything because Jesus paid it all. Sisters in Christ, our call to make disciples for his kingdom. Many times, including myself, I think of work is more important. It is. But today's scripture shows us all we do is point our people, our friend, English, Tongan, Fijian, whoever on our way, come and see. His invitation is all free. May the Holy Spirit bless us all. I love you.
Jadi dia sampai dalam gua, itu soalnya komiti yang di Marama, gua ada dalam gua, supaya komiti yang away forward, ya, yang komiti mana kita lagi maju semua, ya. Doretan gua, dalam gua ini, doretan phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, Lomba di phase kita mau berbuat lebih pada itu semua beli tolong apa? Oke, regular phase 1. Kita nak pagi. Entar cuci mau tisu na ya. Kita nak pagi potong raya. 1.5 years. Regular phase 2 buat kita phase 3. Kita nak buat 6 to 9 months. Kalau phase 4 sampai berapa? Kalau nak sampai kita lebih dari 100 Kau kira satu kimbo, na komite ni Marama, ni do na na kimbo, di kita na dojo di internet. O kira na kung sa ta kan matay ni do no manamati, do pakai na kaya. Na makasa mo. What you got to do is to build. Tarang do ba? And the BOC mango, kung kanya lang sa atong boy, kaya kung na program kaya ni do na gibita mo kina. Bola mo ba tutu, siya ni mo. Dobra masuk, yo queremos doble del pueblo, no puede estar así. Basta de nada. 1.5 years estamos de parada. Que no vale, que no da, tú no vamos a estar bien. ¿Dónde es el suelo? Ahora vamos a la bomba. Ahora no vamos a ir. ¿Sabes si no cambia? Roma 10:17. Entonces, claro, esa ahora la bomba, no para Roma nada. No se cree. Right? Que no vale. Porque no toca tirar de la bocina. Mata sina, tu tira la bocina. Will matar, tu tira la bocina. No puedo matar, que no se está rancho y no no vale que no te la tucu, se llama mato. Que porque we have to spend time in building, no estamos global. Y ahora que en mi divina, no estamos en mi... Lo que me dice, me dice que me dicen, me la copas, se llama bocina. Romina, eu vou me inventar, não mata a voz que não toma a vida. O qual é? Vai lá, não uso tudo de cadeira. Eu vou falar, eu estou na boca e eu estou na moça. Estou sempre pensando que eu não posso dar. Ou posso querer que eu vou andar. Eu vou falar, eu estou lá com ela, está tem quando na minha cara, eu vou ir no moço. Parece que eu tive um outro lado aqui. Que renda page 2, second slide. Do renda second slide, do na renda aqui na. E fino a ti con la circola ci vede. Andava una auto circola. Andava una era fatto qui quando non torna su di quella. Cammin sì. Andava una che carro. Andava una che carro. Che caricava chef da fuoco. Tra la cagata ci vuole non devi vedere l'altro. Dava la definizione di window shop. Dava la definizione. Per quello che non è senza. Dormir meses saltar. Não, você deixa uma. Se ela mostrar essa raiva, deixa. E ela cai na tapa que ele toma todo mundo. You window shop every church. Não é onde é que window shop, é onde é que está mentindo. Eu quero não, que não posso Santa Rosa, seu Petaluma, seu Centênio, seu Santa Rafael, seu Trinity, seu disso. É tudo para aquele na mata coisa, consiste na luta do tudo. Que não fala, whether you are working there or working there. No dura non to ti voglio, dura non to so fortuna, dura non to so fortuna. What we are telling them, when you're coming to window shop, what we want to do is you want to be here to grow. Let us come to what you see. So quando relazione na campo motivo, relazione spirituale, sulle storie culturali, sono le marana, fai spada sina, poro plastis. Boca de la comité de rivaldo, que vamos a levar um pouco, não vamos lá que eu vou contextualizar não vamos minerar. Your bottom line is for you to be able to know that you would want to make people to come and go. Que vamos a levar por trás da nada, por trás da nada, não nada, verá que não vamos a fazer. Não dá nada. And guess what? First impression. All of us we just have one shot. One shot. Because that soul, when it's coming to be hungry and it's there to be fed, they will say, I'm going to stay here because this is where I'm going to go.
Bisa grow apa ya pas ada gaya apa jadi quick packing. Kita tahu itu. Satu tadi kau kan dia lagi. Kamu malah nonton model ya, nonton reda. Kau sekali dia na search diagramnya. Mana nonton tu konteks itu yang soal mana soal turang. The seeker is coming in. They just coming to come to see. Your part is to let them become a believer, equip the hearer, multiply, and the process to be. Maka, sebelum kaya tayo na vision mission. Pero kung doon naman po, siguro may way kaibigan na naman na bibili masa ako sa mga tanang na siya, na sol, ang isyo ko nung bibili. Ito rin tayo na tingin mo, program ko. Program na slide 11 and 12. Kung na-repeat it. Yung pausa na mga babatuko confirmation ka kaya mo sa nangyayari ka kung kumiti na maramay. But since it's already been prepared, and not the rationale and the logic why it has been prepared. Doon sa mga natulong na matuwa, kung isa kita mag-isnati ko na huwag kanitulo, na yung instruksyon dito ka ni marama, yung matuwa sila tuwag ito, sa po talaga ba nyo nyo, hindi mo kasati ko na numulimbulan, numulimbuwala, kaya pinarabi na numulimbulan. E na numi kaya raw ni tabo, ni napulong ko o November, na kaya pakai natin, ginalaman namin curriculum, ni mission nyo, kung para program, kabarota, na song level, ni na nilumin in faith, at kung karabi na sama, June, July, and August. Sa kaya na kumiti na maraming level na mataposin, mundong build the toka, na puro November, ni November, na karabi kinarikip pa ko. Na bakit po, 2025, practicing ho. Kaya na ibola, kaya na pakai natin, bisa masuk sa kami tokol. Kaya doon naman, kung natin na naman ang mga usap ko, kata nung cellphone, bumak na QR. Matuturo siguro naman sa satu sumunod. Bumak na QR, kaya nung usawa ko na linya, sabay na sabay pop-up signal. Nung cellphone, isa rin na ito na linya, pop-up mic, tapak na meron ni pantawang na PDF. Tara na? Yes? Boleh main bola? Boleh main bola, apa pakai mata di identity? Yang akan kita itu ni, whatever you can, while we waiting for the committee level, if it's a go or not. Once you see that book, but the PDF, download the but then around you have it anywhere, so that you will have to buy it. So that's what the QR code for. Go to page number 7, slide 13. Yes, I'm talking about the committee level. That's how it's scheduled. Ketika menaziwan program kata menabanyakan. Kena session schedule po sa kaya, po sa sini lako matay lain, sa resulta nga dito na ni marama. Kaya pasan doon yung tumutumo, untuk kami rumah sa atin, pero menikah, kalau waktu lewat ini dari UW, di mana masuk di dalam kota Kuwait. Ya, sana kita na, makanya untuk bicara dengan apa ini, terus balik ke mumpah masalah, ada satu pun dapat kita itu cuma, tapi minta betul mana tak, dari tadi, macam kita masuk semua, kita tidak masuk, kalau tu sama mulia anak, akan itu disuai. 1.5 years, namun di preparation. Memang kalau saya kira itu committee 1.5 years besar. Kalau kita mau tambah, mata sudah lupa dengan situasi. Jadi cara dulu mau, untuk sampai itu untuk anak saya berkorban dengan diri. Kalau mati mana mana kebenzima. Kebenzima. What's kebenzima? Kebenzima when you're locked in a space for so long. Bisa orang namanya, orang nama besar rabang dari gimana? Bagi yang perkira, rabang dari Jawa Rabang ngerasa lebih menunggu. Betul, because they busy, betul. They have been locked in space. Yung kita tahu, nanonood tumutukan. Kaya pakai, parot akan tuan na, pakai kami sa kaya o gina. Nung tutuko di marang, tutuko di turang, makan di token. We don't quite know who nanonood dito. And guess what? We have one chance. First impression.
Saka puni reino do bitu tu me baka me kele waro. Anda bagi waro mai, anda bagi. Anda lama mai, to me kuna usta. Sa tali to tali ko. Na to ko ko to mai sa tali ko du was. Ah, ista libo. Asa to na teman du kana tam. Di barang me mama ta pasuma ni tu ko ke manganan. Di kata mi to no me ko ko to subo. Dia me baka to ba ta oti. Ka de ba ko le wa ke tindo. Na yu du ni barang ke tere kuiti. E non puoi non passato sotto di nuovo sotto a quella parte. No, so che sa come sotto la di che hanno da la nostra luce che non una mai fa che il tempo sta pure sotto una mai da c'è da me per che che va a vedere di mara che va a vedere il nostro e se passa anche te. Cosa tu cosa devi fare? Mettere nella tua ma cosa sotto una come da le idee sono state. Infatti una tramite locale, di way forward, itu pernah melakukan terigu wakayalo. Kalau kami aku mau turun dengan aku mau meni utara kakak, nih tuh ku main akor, main California Nevada. Ena aku lo perlu nyampe aku na Los Angeles district. And the district of Waterloo, Kenya, and Waterloo, Kenya, Santa Rosa. Ame karabiki na mission recognition. Kalau kaya no, ena bukan na marami nyo ni Los Angeles district o Veronica Narao. Mamay sila na certificate kina pini, ever taking na national office in New York. Na special mission recognition and those solely there na marama sarang karabot ng mga Italia na mga internet haki. We baritakan na stigit belinalo and ang history tigre mo at ang mga pari. Ito ako sa mga kandulo. Ora kami karaban na mission coordinator ni membership nurture and outreach and a Los Angeles district, and along nearby here, Ronaldo, Rosenbrook, Loata, Manapa.
Ilan kira sama yang ramai itu maramai bunyi dulu, na singa mata yang dulu tu bawa, itu sampai begitu. Angin itu namanya itu kau bangun lagi tidak begitu ni nama. Lalu ni kenapa ni rasa ni bayar ni lagi, ni bukan itu ni kita kan kasih sama musim ni nama. Yang lebih banyak tertundui, tertundui kita nak kasih, kita mungkin kasih kita nak kami. Begitu dia kalau orang nak boleh bola sabu, yang orang menyebab itu. Siapa yang nak kaki itu nak ya, kalau mana tu main bo, nak kali ni begini bo, nak tu sampai itu dikendai. Yang orang dia kerja itu nak mati, dan satu itu masuk itu cina itu orang itu. Kalau itu doa cuma orang yang silap naik tu, itu baru bilang tak. Naik tadi, pakai kabo weekend, dalam mana beli tadi total nasi silap naik tu. Pakai ada bukti cuma orang bosan. Sampai itu pakai berapa tu mana, nak beli tu mana, darah ibu nam, dalam masih ada kesulitan tadi. Ini popular kain, itu tadi nak kain sangat menikmati. Kalau kain karang nanti orang tu gula bayar. Yang dalam beg tali, tali di gula bayar itu kita kene tali, yang tu terhenti. Okey saya malah kata tu nak tahu, bawa sekali betul itu kain karang. Kalau di sentroso, orang mana cuma nama ada pula di Tinawani. Kalau kalau di bawah kita cuma kita beri nama, dapat kasih mimpi di bawah. Namun apa yang kita dalam ini loh, saya ingin memberi kita dengan sesuatu marah. Saya nak lagi nanti nak mereka punya apa? Saya ingin memberi kita dengan marah. Mereka lagi, boleh kaya kita hidup kita nak terus. Saya ingin kita, saya ingin kita, saya dunia, saya tahu. Namun cuma ini tak perlu. Saya kalau buat hidup kita nak terus, jangan terah. Nah kalau misalnya kita apa yang marah, kita punya apa? Kalau ini nanti kita nak kita pemilu tu doa yang nanti itu berlaku. Kita menjadi kita kota yang menyebabkan bahwa Doni bigara beliu, tanya tentang berkata dan beliu. Di tadi semua yang menerani, ini mai terima, mai buli bola. Asal ni kita kira mana mana buruke, andi kita kalau marah mesin blus, dengan nyawa mesin marah. Ini kok itu sampai negara kita mata ini bosi. Sa kita tu cuma kita mau je lo marah buli bola menerani, itu sampai bikin kita yang marah. Ini untuk buli bola, sampai kita mata ini kok rudiam. Itu sama dunia malah negara luar sebenarnya. Mereka mau ini pun kita dunia mereka daerah yang cuma orang dunia. Rasanya kan nabi itu sama siapa ini kok tidak kita tadi so kayu mainan itu tuh kilo itu saling nabi itu cuma dalam menyambat ibu. Mereka bagi kaki menyambat ibu. Ini dosa mereka cuma negara begitu. Saya ini doa yang misal itu sambil itu bisa saling lalu. Menagai
Meron ito na sere. Aveva una tamakalo ni na vece me che lo lero una roba na sila di kuwa. Esta Lord na message na sila di kuwa ni Lili. Even though the dog bao batang rata. And God is calling us. Jesus is calling us. Come. Don't back to the city for the surrender. Naman the will. When you surrender our will to God. Surrender our will, humility, humble, and to do God's will. Makanya itu loh tentang Pero waktu kita kalau cuma sedikit, kalau baru apa ya, nah, kemudian yang membuat saya itu paling boleh. Tapi nanti kita akan banyak kelihatan. Terima kasih.
E toa ka ko mo ta ko sa na ro na mo buka. Sa bangara na kokisi. E na lume ni tamata sa se na rumua. Ne ba ko toa ki na rumua. Foxes have holes. Birds of the air have nests. But the Son of Man has no place to lay his head. So the question Jesus is asking you, ladies of all the churches and in all the world, what are you looking for? Whatever you're looking for, express it to Jesus. And he's inviting us coming. Let us all pray together. Sasa recognize one for the role. Nasaba na rawa, nasaba na reketa tuko menikua, obinaka to mekana lo tuko menikua. Mare na lo, sakapa na mo mere. Da mas mo tike. Oto na kine na mas mo ba. O turana, kima lo reta na da mo. Kima mi ba da do te. Mina wa le turana na ko ni. Na mai en sore ko ni posa. Mina wa le ko subeti. Mita kaya, lakumai ka raiba. Come. What are you looking for? Another one. Say, Kimsa, what do you want to tell me? Listen to me, Kimani. Zaprika, Kimani, Boekina. Zaprika, Kimani, Reketa Bolimari. Zaprika, Kimani, Senani Rego, Kimani, Rego. Kimsa, Koto, Minabale, Unita, Uberi Kimana. Nebika Kimani, Tusuraka. Kimani Tusuraka, and Kimani, what's the line? Kimani Tusuraka, Kimani, Kimani Tusuraka, Kimani, Kimani Tusuraka, Come on,